y frwydr. Cath a'i chefn yn enfus y ddi. Dau lygad yn baglu sgwyrdd yn ei phen llonydd. Tra gwybiau hewinedd yn ôl ac ymlaen yn barod i frwydr. Ci wedi newid got efo dreinog yn dangos ei dangedd yn rhes a fyddai gwyn wrth nesu'r gad. Gwylio ei gilydd. Yna, gelynion yn glynu'n wych ar war, codl, cydio a gwasgu esgwn. Cyfarth a phoeri a dau gorff cyndeirio yn un. Cyllell a chlefydd yn taro a twaed ar faes y frwydr. Arfain torri croen, ni gloiw a rwygar glys a llafn arian yn gwanu'r byw. Pawenau'n cloi mewn ffwr a blew gymysg a goch. A chlist ar war, cilio'r ci draw, fel plentyn wedi gwneud drwg, a baner ei gynffon yn llonydd ac isel rhwng y goesau. Hydda'r goth yn ail rhoi min ar gyllell ar fon coeden ar ei